andone non fermo non ce l'è più non ce l'è più c'ho anche io le palle che trimone guardatelo guardatelo che trimone è trimone vai vai guarda entro dove è andato in mezzo al paese non è scema l'inclinazione altro che zero è un cazzo no è confronto là ah no vabbè apri eccolo basta bravo vabbè con la mano let's do ok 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 Grazie.